Kōmornik. Po moc procnyj nocy jedna usiotano kopruszyca, wiycie, samica koprucha, wrŏcała ku dōmowi. Upragła ino jednego, zicnōńć we pokoju ze rułōm i przetrŏwić kwisto wieczerzŏ, za kerōm musiała sie tela nafurgać. Już zaś jedyn robotny Borkenkäfer, kornik, sztichowoł kolejne tumele i dziurowoł bez cołki dziyń. Ôbsztalōnkōw było ôd dioska, tōż tyż blank niy nastykło mu czasu, coby chocia chwilka dychnōńć. Uzdoł, co zrobi se cygaretpauza i wylōz na zewnōntrz. No i wtedy sie ôba trefili. Kornik zadziyroł na moc rajcowne i wobiōnce ciało kopruszycy, ta już zaś zadziyrała zaciekawionym weźrokym na jego musklate i zwalite ciało. Bzz, bzz, zaszeptała kopruszyca. Bzz, bzz, ôdrzyknōł kornik. To była miłość, przōnie ôd piyrszego bzykniyńcio. Kochali sie, grzyli sie jak postrzelōne, choby byli blank ferikt. Słychy i klyty ôzleźli sie po pasiōnku ze wartkościōm blicu, błyskawicy. No i w tyn czas napoczli sie do nich ôprysyje. Świat stanōł ônym naprociw. Uzdali, co sie ôżyniōm. Jejich familije ôdrzykli sie ônych, ôbrōcili sie do nich dupami, a znojōme i przociele niy chcieli ônych blank znać. Ôstali wyklynte, ôdciepniyńte ôd reszty społeczyństwa, ôd reszty nocy. Niydugo, niyskorzij hnetki urodziyło im sie dzieciō. Stwora, teufel zrodzōny ze krwiopijcy kopruszycy i niyusiotanego robotnego drōnżyciela kornika. Była to poczwara i mamōna, przed wtorōm wszyjske bydōm śmiatać, ale tyż i dziecko, kerymu ino ôjce bydōm przoć. Ze kolybki zaziroł synecek swojimi bezperockimi, szydliwymi ślypiōma na jejich ôjcōw. To ci sie narodziōł kōmornik. Niy mytlać ze naszym ślōnskim kōmornikym, znaczy sie kwaternikym, Ojgyn z Pniokōw.